إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وأرسله، وصلى الله تعالى وسلم على محمد وآله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، хьай бусалба вежарий, вай дуьйцуш дара доӀа дарх лаьцна. Шина хутбангахь вай дийцира, и доӀа Ӏибадат хилар, иза деза Ӏибадат хилар, иншааллахӀ, цуьнан тӀе оьшуш дерг кхочушде ду. Эцу доӀа дан шен гӀиллакхаш ду, лардан деза шен бехкамаш ду. Хьо хьайна луъург деш, юха а ши куьг дӀаайбича а, Дала хьуна жоп ца дала герга ду. Цундела ша доӀа деш хила волуш волу стаг, иза цхьацца хӀуманаш лардеш хила везаш ву иза, цхьацца хенаш ларъеш хила везаш ву иза. Цундела тӀехь нисдала хьовсур ду вай, сийлахьволчу АллахӀ Дала доӀанна жоп лучарах дойла. Сийлахьволчу АллахӀ Дала доӀанашна жоп лучарах дойла. Дала Къуръан чохь боху: «وقال ربكم ادعوني أستجب لكم». Шега дегӀа, ша а шу доӀанашна жоп лур ду шуна боху сийлахьволчу АллахӀ. Ва Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисехь боху: «سلوا الله من فضله». Делегара диканаш деха шайна. «فإن الله يحب أن يسأل». Бакъала, бакъдолуш, и АллахӀ Дела шен лайшкара шегара дегӀар чӀогӀа дукха дезаш ву шуна боху. Ва Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела вай Деле дегӀар, иза Далла дукха дезаш ду иза. И Деле дегӀар ша а, иза Далла Ӏибадат дар юкъадогӀуш ду иза. ДӀадаханчу хутбангахь вай хьахийра цхьайолу хенаш, Дала шена чохь жоп луш йолу цхьацца хьелаш иза доӀанна. Масалан, жумӀат дийнахь доӀанаш дар, мархи баттахь доӀа дар, Лайлатул-Къадр буьйсанна доӀа дар, масалан. Я марха доссучу доӀа дар, я боданашкахь буьйсанна, тахӀажжудана гӀеттина цигахь доӀанаш дар. Азанна, икъаматна юкъахь доӀа дар, иштта сужудехь доӀа дар, парз ламаз динчул тӀаьхьа тӀаьхьанаш доӀанаш дар, къилбехьа верзар, ши куьг айбар, аз таӀдина хилар, иштта и белхаш бийцар вай. Юха вай догӀуш, кхидӀа дуьйцу вай: «أن يجزم الدعاء ويوقن الإجابة». Эхь доӀа дечу хенахь, билггал Дала хьайна жоп лур хиларх тешна а волуш, иштта доӀа дан деза ахь. Хьайна лаахь бохуш, иштта а ца деш, эхь доьхург, баккъала хьайна оьшуш дуй билгал а даккхий, хьайна дезарг хӀун ду хаий хьайна хьала ца хьала. Юха эхь доьхуш дерг леррина, эс АллахӀ Деле и дехар хьайна. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисехь боху вайга, и доӀа муха дан деза вайна Ӏамош. «لا يقل أحدكم إذا دعا». Шаьш доӀа дечу хенахь цхьаммо а аша ма алалаш: «اللهم اغفر لي إن شئت», я АллахӀ, хьайна лаахь гечдехьа суна ма алалаш. «اللهم ارحمني إن شئت», я АллахӀ, хьайна лаахь къинхетам бехьа суна, я хьайна лаахь и лохьа суна, иштта ма алалаш. «ليعزم المسألة», эхь доьхуш долу ма лохьа суна, я АллахӀ Дела, ала, иштта эцу агӀор дехалаш, боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иштта Ӏуяйнат Суфьянца боху: «لا يمنعن أحدكم من الدعاء ما يعلم من نفسه». Шегахь цхьа гӀалат делахь а, и шен гӀалат бахьана долуш доӀа дар юкъа ма валлаш цхьа а. «فإن الله عز وجل», баккъала бакъдолуш, сийлахьволчу АллахӀ Дала жоп делла шуна, тӀаккха иблисана Дала жоп делла шуна. Иблисо элира, ша Дала шен къинхетамах гена даьккхича, قال, цо элира: «رب, ай сан Дела, فأنظرني إلى يوم يبعثون», дӀо къематде, ахь нах юха гӀиттон болуш болу дийне кхаччалца ша дӀа ца кхалхош, ша хӀаллак ца деш, хан ло шена аьлла. Хан ло шена аьлла, Деле дехна хиллера цо. قال, Дала элира: «فإنك من المنظرين». Хан елла ша хьуна. Иштта дитина ду иблис. ТӀаккха эцу иблисо чӀагӀо йина-кх, и адам массо а агӀор карзахдохуш, массо а агӀор, тӀехула агӀор, тӀехьахула, баӀа агӀор, аьрру агӀор, цуьнан когаш талхо, массо а агӀор цуьнан тӀегӀоьртур ма ду ша, цуьнан къинош летадойтур ма ду ша. Хьан дика лайш ца хилийта, хьуна Ӏеса хилийта, массо а агӀор къахьоьгур ма ду ша аьлла цо. И чӀагӀо йина, къематде даллалц вайн мостагӀа лелош, адамийн царний мостагӀа лелош ду иблис. Цу тӀехь ворхӀалгӀаниг: التضرع والخشوع والرغبة والرهبة. Эхь доӀа дечу хенахь Далла хьалха хьаставелла хилар. Хьаставелла хила веза хьо, эхь доӀа дечу хенахь. Кхеравелла хила веза хьо. И ло суна, важа лолахь суна ца бохуш, я АллахӀ Дела, къинхетам бай, иштта хилалахьара ахь суна. Я АллахӀ Дела, иштта жоп лахьара ахь суна бохуш, Далла хьалха хьестадала дезаш ду вай, вешан доӀа дечу хенахь. Делах кхоьруш долуш, Делан къинхетаме сатуьйсуш долуш, иштта хила дезаш ду вай хьал. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чу хьастабина ши цхьа лайш: «إنهم كانوا يسارعون في الخيرات». Баккъала уьш бара хьуна диканашка сихо еш бара уьш. Дикачу Ӏибадаташка сихо йора цара. Цхьаммо царна хаза дина, юха, юха, юха царна хьехамаш бина, хала иштта дӀаболо, хала дӀаболо безаш болу, вай замангахь болуш болу нах санна ца хила, пайхамарш боху буьйцуш берш. Шайна диканиг хаа ма-деллинехь, Дела реза волуш хила долуш долу хӀума, и дуй ма-хиъинехь, сихо йора цара иза дикачу балхашка. Муха хилча. «ويدعوننا», Дала шега доьхучу хенахь дехар хьуна, «رغبا ورهبا», шен къинхетаме сатуьйсуш болуш, шен оьгӀазлонах кхоьруш болуш. Муха хилча. Цундела вай доӀанаш дечу хенахь, Делан къинхетаме сатийса а деза, Делах кхоьруш хила деза вай, бусалба вежарий. Иштта цу тӀехь: «أن يلح في الدعاء ويكرره ثلاثا». ДоӀанаш ахь цӀа динера аьлла, доӀа тесна Ӏадда а ца дуьсу, цӀа Делера, деххера сан Дала тӀаккха шен нагахь санна суна жоп дала дезахь, жоп лур ду суна аьлла, и цхьа цӀа доӀа а дина, Ӏад ца Ӏаш, «أن يلح في الدعاء». И доӀанаш юха-юха де, ахь дезаш хила долуш долу хӀума, даиманна массо а замангахь дехахь иза. Дала хьайна жоп даллалц, ахь доӀа дечу хенахь, ахь доьхуш хила долуш долу хӀума, кхузза юха-юха алахь. Ибн МасӀуд боху, Дела реза хуьлда цунна: «كان النبي صلى الله عليه وسلم», вайн элча вара, «إذا دعا دعا ثلاثا، وإذا سأل سأل ثلاثا». Ша доьхучу хенахь кхузза дехара цо. Муьлхха ша цхьамма доьхучу хенахь, и кхузза алара цо шен доӀангахь боху, вайн элчано, صلى الله عليه وسلم, аьлла, Ибн МасӀуда дуьйцу. Цундела хьайн доӀангахь, ахь доьхуш хила долуш цӀа ала, юха шозза ала, юха кхузза ала. «وينبغي أن لا يستعجل», иштта сихвала ца веза иза. Ахь тахана доӀа ма дина, хьайна цхьа сих, сих Дала жоп дала деза аьлла ма дац. АллахӀана дика хаьа хьуна маца жоп дала деза. Я хьуна и жоп а ца луш, хьуна эхартана, эцу доӀан дуьхьала, хьуна эхартана хьо кӀелхьарваккха, хьуна цхьаьна дӀадилла, хьуна массо а хууш верг АллахӀ Дела. Хьан дехар хӀун ду? Хьан дехар. Иза АллахӀ Деле дехар ду-кх. Цундела, хьайна цхьа жоп ца делча, хьайна цхьа сих жоп ца делча, доӀа дитар иза Делаца гӀиллакх ца лацар ду иза. Делан ларам ца бар лаьара. Цундела, суна Дала жоп ца делира, аьлла, и доӀа дитар иза Делаца там болуш хӀума дац иза. Элчано, صلى الله عليه وسلم, шен хьадисехь боху: «يستجاب لأحدكم», шух муьлхха хӀоранна а Дала цуьнан доӀанна жоп лур долуш ду шуна, «ما لم يعجل», и доӀа деш верг сихвелла мел волуш. Сихвелча, ца велчхьана иза, доӀанах и дӀа ца хезчхьана, муха сихвалар? «فيقول», цо баха а боху: «قد دعوت», Деле динера ша доӀа, «فلم يستجب لي», шена жоп ца делира аьлла. Иштта сихвелла, и доӀа Ӏад ца дитчхьана, АллахӀ Дала шух хӀоранна жоп луш ду шуна. «فإذا دعوت فاسأل الله كثيرا», ахь Деле цхьа хӀума доьхучу хенахь, дуккха а дехалахь иза АллахӀ Деле. «فإنك تدعو كريما», сийлахь волчуьнга доьхуш ву хьуна хьо, баха вайн Элчано, صلى الله عليه وسلم. Цундела, хьуна тахана жоп ца делира, я селхана жоп ца делира, баттахь, я ша жоп ца делира аьлла, я доӀа хӀора веш вац. Хьайна Дала жоп даллалц, и хьайна жоп ца гахь, эхартана, ва дуьхьа хьехам дӀаболуш ала ма элира, Дала хьан цхьадолу доӀанаш хьуна эхартана дӀадуьллу аьлла. Цундела доӀанаш дан деза, дӀахадо мегар дац ши доӀа. Иза шолгӀаниг: «أن يفتتح الدعاء بذكر الله تعالى والصلاة على رسول الله صلى الله عليه وسلم». ДоӀа дан дӀаволучу хенахь, хастамаш а бина АллахӀна, «الحمد لله رب العالمين» аьлла, и аьлла, Далла хастам а бина, юха цул тӀаьхьа «والصلاة والسلام على رسول الله» аьлла, Делан Элчанна салават а диллина, тӀаккха дан деза ахьа, ахь доьхуш хила долуш долу доӀа. Вайн Элча, صلى الله عليه وسلم, хиъна Ӏаш вара, шайна юкъахь бохуш дуьйцу Фудала, Ӏубайдат Фудалаца. Иштта хиъна Ӏаш вара ша маьждиг чохь долуша, цхьа стаг чу а ваьлла, шега салам а делла, иза ламазна дӀахӀоьттира. «فصلى», цо ламаз дира. «فقال», цо ламаз дина, ваьлча элира боху: «اللهم اغفر لي وارحمني», аьлла. Дуьххьара «الحمد لله» ца элира цо, Делан Элчанна салават ца дуьллуш, сразу дӀа ма воллура, я АллахӀ, гечдехьа, къинхетам бехьа бохуш, доӀанаш дан волавелира иза. ТӀаккха пайхамарна хезаш вара иза, шайна а хезаш вара иза. Делан Элчано элира, صلى الله عليه وسلم: «عجلت أيها المصلي», хӀей, ламаз деш верг, доӀанна сихо йи ахьа. И доӀа доло ма-деза ца долий ахь боху ду иза. «إذا صليت», ахь ламаз дичи, «فقعدت», тӀаккха охьахиъчи, Хьо ваьлча, فاحمد الله, АллахӀан хастам бе, بما وهبك, АллахӀ Делан хьакъ волчу кепара, иза АллахӀан хастамаш бай. وصل عليه, тӀаккха шена салават дели, ثم ادع, тӀаккха деха, аьлла доьхуш дерг, элира пайхамар, صلى الله عليه وسلم. То есть, цуьнан доӀа муха дан деза Ӏамийра цо. Хьалха «Алхьамдулиллах» аьлла, Далла хастам бина, тӀаккха салават диллина, тӀаккха деха дезаш ду и доӀа, тӀаккха Дала жоп луш ду иза доӀанна. Юха жима хан яьлча, кхин цхьаъ чу велира. Цо чу ма ваьллинехь, шен маьждиг хьурмат далахь, шен ламаз дина, вала ма ваьллинехь, цо «الحمد لله رب العالمين» аьлла, Далла хастам бина, «والصلاة والسلام على رسول الله» аьлла, Делан Элчанна салават диллина, шен доӀа дай дӀаволавеллачу хенахь, пайхамар элира боху, صلى الله عليه وسلم: «ادع تجب», ахьа доӀанаш делахь, делахь Деле, Дала хьан доӀанна жоп лур ду хьуна аьлла. ХӀунда аьлча цо и доӀа доло ма деззара дӀадолийна дела. Иштта дӀадоло деза и доӀа. Чекхдолучу хенахь, и доӀа чекхдоккхучу хенахь, тӀаккха салават дилла деза цигахь. ТӀаьххьарлерниг вай хьахор долчух, иза тавба ду. Дохковалар, хьайгара дина хила долуш долу къиношна. Оцу къиношах юхавалар, Деле хьайн гечдар дехар, хьайгахь йолуш йолу Ӏесаллех юхавалар, Далла тӀе верзар. Нагахь санна ахь цхьанна зулам динехь, маттаца я куьйгаца, ахь зулам дина хила болуш болу нах хьайн къинтӀера бахар. Хьанал долу ризкъ бен хьайн кийра ца дахийтар, АллахӀана тӀеверзар, АллахӀан динна тӀеверзар, тӀаккха эса и белхаш, уггар коьрта белхаш бу уьш АллахӀ Дала хьан доӀанна жоп далар. Амма хьо Ӏеса ву хьо, хьайн маттехь адамийн сий тӀекхийдаш ву хьо, хьайн куьйгаца адаман зулам деш ву хьо, хьайн ка даьлларг деш ву хьо, тӀаккха иштта а ваша ахьа доӀанаш дар иза хила тарло, Дела мукъалахь хьуна кхин тӀе оьгӀазваха а тарлуш хӀума ду иза. ХӀунда аьлча Динар Малика дийцина хила долуш долу цхьа дийцар, вайна хьехаман ду кху дийцар, вай лардалийтархьама. أصاب الناس في بني إسرائيل قحط, дӀадаханчу умматашкахь, Бани Исраилашха болу умматашкахь цара цхьа йокъал хӀоьттина хиллера, барам боцуш йокъал хӀоьттина, хаза нехан санна гатбелла хиллера уьш. فخرجوا مرارا, масийттаза ара а бевлла, Деле догӀа дехна цара. فأوحى الله عز وجل إلى نبيهم, сийлахьчу АллахӀ Дала церан пайхамаре вахьйу дина хаийтина, вахьйу дина хиллера боху. ХӀун ду иза? Цаьрга дӀахаам бе, шега догӀа доьхуш хила болуш болчаьрга дӀаала. Шу а шайн боьха догӀмашца арадевлла шу. Шайн боьха меттанашца арадевлла шу. Шайн зуламаш дина боьха куьйгашца арадевлла шу. Шайн хьарам долчуьнга гӀулч йоккхуш долу шайн боьха когашца ара а девлла, тахана шен куьйгаш а айбина, шега доӀанаш деш ду шу. Шу куьйгаш тӀехь ду нехан цӀий, нехан сий. Хьарам долуш долчух, хьарам долчу ризкъанах шайн гайнаш а юьзна, тахана шегара доьхуш ду шу. Нагахь санна шайн хьал ца хийцахь, кхин чӀогӀа оьгӀазваха ша дӀаала цаьрга аьлла-кх. Муха хета шуна? Цундела Дела реза воцу хӀума хьаддита деза ахь ши куьг ойбуш далахь, Делера къинхетаме сатуьйсуш хьо валахь, Дала хьайна гечдийр дацара те, хьо каш Ӏазапах хьалха а воккхур вацара те, Дала хьо жоьжахатенах хьалха а воккхур вацара те, хьо ялсаманен чу вохуьйтур вацара те бохуш, нагахь санна эцу ойланца хьо валахь, ахь ши куьг ойбучу хенахь, цкъа хьалха кечам бан беза ахь. Дела реза воцу хӀуманех цкъа цӀанвала веза хьо. Дела реза воцу белхаш Ӏаддита деза ахь, хьайн хьал тада деза ахь, тӀаккха ши куьг айбой ахь. ТӀаккха ахь айбина долуш долу ши куьг, и хьуна цу чу жоп ца луш, ахь дехна, хьан дехна жоп ца луш, тӀаккха хьан ши куьг охьадахийта эхь хеташ ву хьуна и АллахӀ Дела. Сийлахьчу АллахӀ Дала нисдойла вай, хьешан бусалба вежарий. Иштта Дала доӀина жоп ца луш хила долуш долу бахьанаш хьахадо вай сихха, иза хӀун ду хьуна аьлча, доӀан сихо яр. Сихвелла, Дала хьайн сихха жоп дала деза моьттуш. И хьайн жоп ма ца деллина, и доӀа Ӏаддуьту-кх ахь. ТӀаккха хьан доӀан жоп хир дац. أكل الحرام, хьарам дерг даар. Нехан хьакъ ахь даар, иштта ахь доӀа дечу хенахь, юха-юха и Деле доьхуш, леррина и Деле доьхуш воцуш, цхьа иштта, ца дина ца ала санна, аш цхьа дай доӀа дар, иза а Далла ца деза, Далла хӀун деза, вай юха-юха шегара дехар деза АллахӀ. Иштта доӀанга хьарам дерг ца дехар, нагахь санна доӀан дерг, доӀанехь ца мегаш долу хьо доьхуш вара, Дала цунах хьуна жоп лур дац хьуна. Нагахь санна Дала хьайна жоп лучарна хьо хилла ахь, диканиг ала дезаш чохь диканиг алахь, вониг ма де ала дезаш меттигехь вониг ма де алахь. Иза ду хьуна цуьнга догӀуш, бакъдолуш вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен бух болуш долчу хьадисехь боху. Вайн билгалдо цо а, нагахь санна вай Диканиг де олуш ца хилахь, вониг ма де аьлла нехь деш ца хилахь, герга ду шуна АллахӀ Дала шу доӀан жоп ца дар. Кхечу хьадисехь шу доӀанаш шу коьртанел хьала а дойла дац шуна. Цундела диканиг де аьлла, вониг ма де аьлла. Иштта къиллатул якъин биллахӀи Ӏазза ва джалла, веза-сийлахь хилла волчу АллахӀ Делах тешар нагахь санна хьан кӀезиг делахь, Делан ницкъ кхочур буй те аьлла суна Далла, и Дала лур дуй те суна аьлла, нагахь санна хьо иштта гӀийла ойланца валахь, тӀаккха хьуна жоп хир дац хьуна. Делах билггал теша веза хьуна. Билггал АллахӀ Далла хьо хезаш вуй, хьо гуш вуй хууш, билггал оцу АллахӀ Деле ийман диллина, цунах тешаш хила везаш ву хьо. Касрату зунуби вал маӀаси, иштта нагахь санна хьоьгахь Ӏесалла дукха елахь, къинош хьан дукха а делахь, оцу къиношна Деле гечдар дехарца, хьан хьал нисдан гӀерташ хьо къа хьоьгуш вацахь, тӀаккха а герга ду АллахӀ Дала хьан доӀина жоп ца дала. Сийлахьчу АллахӀ Дала нисдойла вай, хьешар бусалба вежарий. Сийлахьчу АллахӀ Дала Ша реза волчу гӀолехь нисдойла вай. Сийлахьчу АллахӀ Дала доӀанаш динчарах дойла вай. Сийлахьчу АллахӀ Дала вай дина доӀанаш жоп лучарах дойла вай, хьай бусалба вежарий. أجارني الله تعالى وإياكم من عذاب أليم وغفر لي ولكم وهو الغفور.